Ningkan 1968 aningkan Indian Police Service mate IPS aphar 41 RR Assam Meghalaya a-cadres Bhaskar Jyoti Mahanta kedamtang apor ahut Assam Police along Director General of Police mate DGP anghoi sitame khiponlo. Lapen non DGP anghoi pen che-opondet pen aphi puthot Assam Government pen Chief Information Commissioner anghoi apai pekponthulo. Assam DGP barim Bhaskar Jyoti Mahanta kedamtang Arkoi chiklo niphai 31 arnisi DGP arpu pen chehekponlo. Alangli DGP arpu pen chehekpondet aphisi puthot Chief Information Commissioner anghoi kedengponthulo. Non Bhaskar Jyoti Mahanta aphijong akimi Assam Police along DGP anghoi kepekponthu lake Gyanendra Pratap Singh IPS henlo. Bhaskar Jyoti Mahanta kedamtang apor ahut Assam Police along Director General of Police mate DGP anghoi kikhipontang abangphulo. Alangli ke ningkan 1968 ahut Indian Police Service mate IPS, 41 Rashtriya Rifles mate RR a-batch pen Assam Meghalaya a-cadre si chongvaiponlo. Alangli keklem kedam along mesen lapen Assam Police aphan aphrang keponji along kaike kachepadukpik abangphusi anong kachethang. Bhaskar Jyoti Mahanta Assam Police DGP arpu pen kachepadi arni lamthe kejaipon ahut kadokave police officers atum aphan choro tekanglo. Lapen Assam Police aphan ning kangsam sitame chepaklang tekanglo. Police lake voreng avarsai chot kali, lake rat aphan sai keklempiji aphan puta than pachinipon. Lasonsi akimi Director General of Police anghoi kepekpon Gyanendra Pratap Singh IPS aphan sitame kadokave chetodunpak pen kacherapdunji aphan pachiniponlo. Mahanta aphan Chief Information Commissioner anghoi kepekponthu ke alangli public service along ajak keding pen keklemtang lapen kethekser angtheklo. Alangliphan labangso anghoi kepekpon pen Assam State Information Commission along kachingthur lapen ahokpet keklem kedam asai kethekpon longji aphan ning chethepon rinti. State Desk Report, Karbi Anglong Live.